Selamat Hari Natal ningku, jawabndu, haleluya. Oke ya. Selamat Hari Natal. Selamat Hari Natal. Aku meriah kuakap berngi enda hadir jenda bas kutanta enda. Situhuna seharusna aku la banci reh ku jenda, sebab waktu cakap-cakap kami ras gembalandu jenda kena tanggal Natal ningku lanai. Kerina enggo dem. Mulai tanggal 1 nari seh tanggal 30. Tiap berngi, menon sada wari dua, menon sada wari telu. Tapi seharusna sendah tanggal 18 aku Natal i kantor polisi kepolisian Resort Labuhan Batu, Rantau Prapat. Tapi kepeken erkiteken pilkada, maka lit instruksi man kerina kepolisian, maka bulan 12, kerina Natal ipindahken ku bulan 1, gelahna kerina banci erjaga-jaga, tah lit kari kai-kai si terjadi bas menghadapi pilkada. Jadi tanggal 18 sendah akhirna icuncun, dipindahken ku bulan 1. Jadi aku kugejap enda sada pengaturen Tuhan, gelah aku banci reh ku jandi. Sebab kutedeh ateku kam kerina jenda. Haleluya. Puji Tuhan. Kuta Jandi enda adi man bangku istimewa. Sebab setiap aku cerita mengenai Kuta Jandi, aku ma rusur kujah ku jenda, begin. Maka lit rusur sambutan kalak si mejile. 2 bulan si lewat aku ku Cina. Ya, mengunjungi piga-piga kota si galang i Cina, Beijing, Shanghai, ku Hong Kong, ku Fuzhou, ku Guangzhou, Zhou, Zhou, Zhou. Maka waktu i bas perdalanan, bas kapal terbang, cerita aku mengenai pendahin Dibata, termasuk i Kuta Jandi enda, kuturiken uga kami reh ku jenda, uga pengalo-ngalondu mejile, sampai reh nina uga kira-kira la lit rencana bangun gereja, nina. Litlah ningku, dung kari tahun, ya lewat tahun enda, sipanjangken gereja. Reh nina, kerina pagi cetna aku merekenca, nina. Kepeken ia bos pabrik cat i Jakarta. Jadi gedungna pe langa jadi, catna enggo lit. Jadi aku tek, pasti Dibata e ngerahin keleng atena nandangi anak Kuta Jandi enda. Maka ertoto kita rusur. Mungkin 2-3 bulan nari aku ku Amerika, adi kuturiken kari jah ngenai Jandi, ise metehsa aku keramikna naka jah nari, begin. Aku pintonna naka jah nari. Jadi mungkin ntisik saja kari gereja tenggo dung, mungkin doa toto kena nggo janji, mungkin. Toto kita gelah mujizat-mujizat terjadi. Haleluya. Puji Tuhan. Kai dahinta sendah? Natal. Hari Natal. Kai erti Natal? Tubuh. Erti Natal e tubuh. Ya. Ise si tubuh? Tuhan Yesus. Yesus. I bas babo doni enda la lit ketubuhen ise pe si irayaken si seri ras ketubuhen Yesus. Aku mau kata bulan 11 nari, bulan 11 nari enggo Natal. Janah mekatep dung kari, bagi tahun enda umpamana, aku Natalku si pengabisen kari tanggal 5 bulan 1. Jadi kena bulan 11, bulan 12, bulan 1, lebih sada bulan untuk memperingati ketubuhen Tuhan Yesus. Ise lit i doni enda wari ketubuhenna irayaken lebih sebulan? La lit. Panglima apai pe, raja apai pe, presiden apai pe, ise pe, la lit, paling-paling rayaken sada dua wari saja. Tapi ketubuhen Tuhan Yesus lebih sada bulan. Itehndu, itehndu, asa kai kita kerisen i doni enda untuk merayaken hari Natal. Natalta enda, Natalta enda termasuk Natal labo galang kal, amin gia meriah siakap, ya. Aku Natal, lit piga-piga Natal si kuhadiri ribuan. Terem jelma. Natal Oikumene tahun si lewat i lapangan Polonia, aku khotbah i lebe-lebe 30.000 jelma. Jadi labo Natalta enda labo meriah kal, labo termasuk mbelin kal, tapi lang pe ningen, lang pe ningen melalang sendah sebenar sen maka jadi Natal enda. Cuba kira duit asa kai erga lilin si tutung kita. Kira min asa kai kertas-kertas enda. Kira min asa kai ndai kami man piga kalak ndai kami man lebe. Kira min asa kai kari roti si kentisik nari si bagiken. Kira asa kai ongkosndu reh ku jenda. Kira min asa kai ndai anak-anakta ku salon, biaya salon. Kira min lit ka deba anak-anak sekolah minggu, tukurna ka, seragamna ka, kira kerina, kira. Adi kuakap, adi kuakap sikitik-kitikna saja, sikitik-kitikna saja, paling tidak berngi enda kita keri 3 juta, pasti keri untuk kerina si sitikna. La litna Natal GPdI enda 400-500 juta keri. Nyewa gedungna aja 100 juta. Tapi adi 3 juta saja, 3 juta saja tiap Natal. Kukira lebih bas GPdI saja ya. Sebab aku ketua GPdI Sumatera Utara. Sumatera Utara enda lit 1.600 gereja. Bicara tiap gereja sekali saja Natal. Lang kami gereja kami empat kali Natal. Sekali saja Natal berarti 1.600 kali Natal. Kali 3 juta, tentu asa kai senna, 4,8 miliar. Sumatera Utara denga, langa denga Indonesia. Aku ketua departemen organisasi GPdI seluruh Indonesia. Aku membawahi 18.000 gereja Indonesia. Coba kali 3 juta saja. Enggo keri 54 miliar. GPdI denga, langa denga GBKP, langa denga Katolik, langa denga Sumatera Utara kerina, langa Indonesia, langa Asia, langa doni enda kerina. Adi kira kerina, triliun-triliun sen keri. Untuk merayakan ise, merayakan ketubuhen sekalak jelma si la pernah kita jumpa ras. Labo kade-kadeta. Labo kalak Karo. Labo anak kuta Jandi, la pernah panna belo Jandi. Nggit doni enda merayakan ketubuhenna, pasti, pasti jelma si luar biasa, la pe sitandai, nggit kita merayakenca. Erkiteken kai? Memang erkiteken Yesus e la pe sitandai ia secara jasmani, tapi sieteh adi la erkiteken ia, sada pe kita la ku sorga. Begiken ndai bapangku, adi la erkiteken Yesus, sada pe kita la atan ku sorga. La lit kai pe asamndu, la lit kai pe asamku untuk masuk ku sorga, adi la erkiteken Yesus. Bicara Yesus la reh ku doni enda, kai asamndu ku sorga? Kinibujurenndu? La lit jelma bujur i doni enda. Aku kerina doni enda enggo. Kerina. Lima benua doni enda kerina enggo kudedeh. La lit bujurna sekalak Karo ngenca. Bujur Sitepu, bujur Tarigan, bujur Ginting, bujur Sembiring, bujur Perangin-angin. Gelarna bujur. Tapi jelmana la bujur, maka lit sekalak jelma ngarap ia ku sorga arah kinibujurenna, maaf saja, maaf saja, labo ia ku sorga. Adi la erkiteken Yesus reh ku doni enda, la lit kai pe asamta untuk bengket ku sorga. La lit kai pe si erbahanca denggo pintu sorga terbuka adi la erkiteken Yesus. Sebab bas kita macik kerina. Cuman, coba nin, ayo sebelah ndai coba. Coba, coba iya. Oh teman, apai cocoken kam ku surga tah ku neraka? Kataken bana, mun kueteh cocoken kam ku neraka. Aku pe bage cocoken aku ku neraka. La lit kai pe asamku ku surga. Aku kalak bujur, la lit jelma bujur. Bicara lit 1000 kinibujurenku pe adi lit 10 si macikku. Padahal firman Tuhan ngataken sada saja si macik, e erbahanca kerina ambekken. Katakan semua manusia sudah berdosa dan hilang kemuliaannya, nina firman Tuhan. Ertina erkiteken dosa, lanai metunggung. La katakenna piga dosa, maka lanai metunggung. Sada saja dosata, enggo bias erbahanca kita ku neraka. Coba sungkun sebelah ndai, piga dosandu, teman? La terkira, la terkira, aku pe ngaku aku, la terkira dosaku. Idahndu aku, idahndu aku erdaras. Erjasa aku, erdasi aku, lang bas macik kerina. E maka aku perlu Yesus. Erkiteken kai? Erkiteken arah perbahanenku, kinibujurenku, uga pe aku labo ku sorga. E maka aku perlu Yesus. Untuk kai? Untuk nggalari kerina utang dosaku. Waktu mate Ia bas kayu persilang, enggo salangsain, sudah selesai nina, ertina kerina utang dosa ndai enggo galarina kerina. Lanai kita bertanggung jawab untuk kerina dosa-dosata asal sialoken Ia tubuh bas pusuh peratenta. Berngi enda ateku kuogeken bas Matius pasal 2 ayat 1 ras 2. Matius pasal 2 ayat 1 ras 2. Kenca Yesus tubuh i Betlehem i taneh Yudea, i bas jaman Raja Herodes, reh me kalak-kalak Majus i timur nari ku Jerusalem. Janah nungkun ia, "I ja kin ndia Ia, Raja kalak Jahudi si mbaru tubuh e? Sebab enggo idah kami bintangNa arah kepultaken, janah reh kami untuk nembah man baNa." Uga nina kalak Majus ndai, "I ja ndia Raja kalak Jahudi si mbaru tubuh e?" Ise si mbaru tubuh? Yesus. Berarti Yesus e Raja. Kerina kataken, "Yesus e Raja." Yesus e Raja. Erkiteken Ia Raja, maka adi reh Ia ku bas kegeluhenndu, ku bas pusuhndu, ku bas pusuhku, Ia mericuh jadi Raja i bas pusuhndu ras pusuhku. Adi aku reh ku jandi enda sebagai pendeta, tentu aku mesikel alo-alondu aku sebagai pendeta. Adi reh aku alo-alondu aku sebagai kalak si nomo bas jumandu, e labo meriah ukurku. Aku reh sebagai pendeta, aku mesikel alo-alondu aku sebagai pendeta. Yesus e Ia Raja, e maka Ia mesikel alo-alondu Ia bas pusuh peratenndu sebagai Raja. Nande bapangku, begiken. I bas kegeluhenta, uga pe lit sada hal si menjadi raja bas geluhta. Ertina ia me si erkuasa, ertina ia me si pentingna. Kai e? Terserah, macam-macam. Yesus, Ia me Raja. Ate Yesus, Ia me si pentingna. I bas sada wari aku iundang perpulungen jabu-jabu Citra Garden Medan, PJJ Citra Garden. Hari Natal bagenda. Pak Pendeta, nggit kam mimpin diskusi untuk PJJ kami. Nggit lo dalih, ningku. Jadi pulung bagi kami ka teremna. Reh ningku nande bapangku, lo pe denga kita diskusi. Maka nungkun aku lebe. Banci, banci. Menurut kam kai si pentingna bas geluhndu? Maksudndu nina, adi si pentingna untuk si e, usur si ukurken, gegehta pe untuk si e, pemetehta pe untuk si e, waktuta pe untuk si e, en siang si pentingna bas geluh enda. Kai akapndu si pentingna bas geluh enda? Ningku i bas diskusi PJJ Citra Garden ndai. Lit sada bapa-bapa, aku lebe pendeta, nina, kam Pak, menurut kam kai si pentingna? Reh nina, si pentingna kal pendeta, duit, nina. Uga maka bage nindu ningku, adi lit duit kai pe beres, nina. Oh, cocok kam, oke. Lit denga ningku, sada bapa-bapa, aku pendeta, nina. Menurut kam kai si pentingna? Adi menurut aku, Pak Pendeta, labo duit. Kai, Pak, ningku? Kesehatan. Man kai, melala gia sen, adi la sehat. Payo ka, oke. Payo ka. Lit denga ningku. Aku Pak Pendeta, nina sada nande-nande, kam bibi, kai nindu si pentingna? Adi menurut aku pendeta, si pentingna anak. Melala gia sen, sehat gia, adi gutul kerina anak-anakna, man kai naka, payo ka. Jadi bapa si pertama ndai, rajana sen. Bapa si peduaken ndai, rajana kesehatan. Bibi ndai rajana anak. Berngi enda ise raja bas pusuh peratenndu? Enda sada penungkunen si perlu ijaba. Ertina kai si erkuasa bas geluhndu? Umumna melala si pertama kal si rusur erkuasa sen. Kam bapa-bapa, banci aku nungkun? Apai kelengen atendu sen asa ndeharandu? Gua nindu, apai kelengen, apai pentingen kelengen sen tah ndehara? Ndehara, payolah e. Kam ndehara-ndehara kataken haleluya. Kam lo tuhu. Maka bageni, ku bagenda ceritana, terus deng sinabuna, lit sada keluarga, suanna kentang 1 hektar. Jile kentang ndai, pas kentang meherga. Ia kan mejingkat rusur si perbulanen mompa. Sada wari latih kal akapna, mak kam sekali mompa toh, nina. Woi, semangat kan, ndehara. Kantingna pompa ndai ku juma, tamana lau bas pompa, lau sia ku sapo ndarami obat. Melala je macamna obat, la tehna apai obat kentang. Buat nangkak du Roundup. Tamana ku pompana ndai, pompakenna kerina. Maka kai si terjadi? Meseng kerina kentangna ndai. Menurut kam, bapak-bapak, apai atena keleng, apai kelengen, ndehara tah kentang? Adi lit pengaloi ndai, ndehara nindu mungkin. Tapi kalak ndai labo kam katangku ya. Si perbulangen ndai ulihkenna ndeharana ndai. Berarti kai man bana raja bas pusuhna kentang. Isina kentang e erkiteken jadi sen. Lit deba jelma bage pentingna agakna sen, adi idahndu Adi ku Tiga kam, ku Banjarbaru, melala diberu-diberu ngayak-ngayak sen, daging nai pe dayakenna. Daging nai dayakenna. Ngerina sen enda. Ma ogendu, inindu bas TV, ise, artis tah bintang iklan, Nikita Mirzani. La ia mela dayaken kulana 3 jam 45 juta. Ban kai man bana si pentingna sen. E maka jadi diberu kuntul, ngayak-ngayak sen. Uga soal kalak erjudi, jenda la mumin kuakap lit. Aku kataken Kapolres Pak Togi, aku meriah ras. Bengket pe rumahna aku dilona notokenca. Asal kai-kai masalah keluargana aku dilona noto. Adi lawes aku ku kuta-kuta kuidah erjudi. Ngata kami ngata, tapi berat kok ngatakenca. Tapi maksudku enda, uga maka nggit kalak erjudi. Padahal lit jelma bayak erkiteken judi, la pernah lit. Tapi erkiteken man bana, sen e jadi raja. Lit ka deba jabaten man bana si jadi raja. E maka uga pe carana, uga pe carana, berusaha ia untuk ndatken jabaten. Pilkada si mbaru denga, pilkada si mbaru denga, lit salah sada calon. Teleponina sada pendeta. "Pendeta, banci aku reh totokenndu aku sitik," nina. "Banci, reh kam," nina pendeta ndai. Lawes ia ku kuta ndai, lo pe denga ia ku rumah pendeta, dahi lawes lebe ia ku rumah guru. Kenca itabas-tabasi ia i rumah guru, e maka lawes ia ku rumah pendeta, gelah kerina ngarak-ngarak atena. Untunglah la ia menang. Man bana jabatan e jadi dibata. E maka, gue melala dari penjabat bas. Lit ka deba jelma bagi pernanden ndai, dibatana anakna. Sampai bage nina, "Aku maka la mido mulih erkiteken anakku e, bicara la erkiteken anakku e, ndekah maka mido mulih." Berarti man bana anakna e dibatana. Maka kai pe si terjadi untuk anakna e nggit ia dibatana. Anakna. Lit ka deba jelma dibatana kesehatan. Kesehatan e penting, labo la penting. Olahraga. Jam 4 pagi-pagi, oh, kiam-kiam, jagana panganna, jagana inemenna, panna tambar. Erkiteken kai man bana, kesehatan e penting, rajana kesehatan. Penokonenna genduari, ise rajandu? Janah adi kuperdiateken i bas babo doni enda, si mbuena kal jelma, si mbuena kal jelma, lit dua macam rajana si mbuena. Si pertama, Yesus e rajana, si peduaken ia sendiri jadi rajana. E maka mulih pe gereja nari, e denga ndarat pintun, e denga dia ndarat bas pintun gereja nari uga nina, "Aku la kuakap cocok kata Dibata ndai." Kata Dibata kira kata cocok, ma ia nge Dibata. Dirina, egona. Asal la akapna cocok, la ia nggit ngelakokenca. Begiken, begiken, adi atendu bas berngi enda, Yesus e tubuh bas pusuh peratenndu sebagai raja, e lanai banci kam erban. Adi kam denga atendu erban, e Yesus e la banci jadi raja. Sebab kai? Sebab melala kata Dibata e si labo cocok siakap. Aku melala kata Dibata labo ka cocok. Alam imbang-imbang dunia malah cocok. Adi aku cocoken kata imbang-imbang numpang perkas. Adi tayap kalak pipin si kemumen bereken si kaos nina, Lauterbach e, English bereken. Makin cocok kata Dibata e. Sangapen mere asa ngalo nina, jange cocok, mempangan kita ngalo. Bye-bye, bye-bye. Oi. Apa yang pangan mere asa ngalo? Mere. Payo e. Pang coba. Ya, adi bage, pagi berngi siban Natal jenda, kerina ise si reh galar 1 juta. Kedun siban ka sekali nari Natal, ise si reh ngalo 1 juta. Apa idumen? Pagi tah kedun? Apa yang kampangan? Mere tah ngalo? Mere, mere, dong. Tapi, begiken, tapi, adi Yesus e jadi raja bas pusuh peratenta, la pe siakap cocok kin kita ngelakukenca, e maka tandana ia jadi raja. I rumah ise jadi raja, bapa. Cocok akap anakta kita rusur, maka nge karena lo cocok. Anakta kita denga enggo main, ia main masak-masak, ia buatna pisau dapur. Bro, usah! Apa kan pisau e kita buat? Ateku ce, begini nah. Lah, apa kena ban kai sok i rumah e, bapa jadi raja. Nah, i bas geluhta, bagi, adi kata Dibata ngerana ia bas pusuhta, si begiken kata Dibata, adi Yesus e jadi raja, si lakoken. Adi kita jadi raja, la di ateku pe kata Dibata, pokokna kai ateku, ateku ce. Egois. Em salah sada musuh. Aku tek aku, waktu kita luar kita dengan Tuhan Yesus, adi Iblis nggo mialau, selana yang buye je. Si jadi masalah rusur, si rubat rusur antara aku ras Dibata. Ermingguken kata Dibata, Lauterbach e, ninta. Ku gerejaken hari Minggu e, nina Dibata. Ia 2 jam bicara ku juma, amo ka piga asa kai ka belangna ka bekasku, ninta ka. Mekatep egota, peraten dagingta, erbahanca Yesus la jadi raja i bas kegeluhenta. Uga maka ningen bapa jadi raja i rumah. Sebab bapa e si bertanggung jawab i rumah. Ertina, ise jadi raja, ia si bertanggung jawab. Adi bapa lanai lit, nande nari ngenca lit, ise jadi raja? Nande. Uga maka nande jadi raja? Erkiteken nande si bertanggung jawab. Begiken nande bapangku. Adi ijadikenndu Yesus e jadi raja bas pusuhndu, Yesus si bertanggung jawab i bas kegeluhenndu. Baik untuk kegeluhen si genduari enda, bage pe i balik akhirat enggo. I bas kegeluhen si rasa lalap. Ia bertanggung jawab dunia dan akhirat. Banci aku nungkun. Apai kam jenda si tek kam, kam labo mate-mate? Angkat coba tandu. Bas darami tambarna. Balik, berarti kerina kita tek bahwa sada wari kita mate. Ma bage? Nah, je peduaken. Kenca mate ku ja kita lawes? Tanemken. Payo kulanta enda tanemken. Tendita pernah tukurndu rireh? Pernah? Apa si meherga? Isina tah bohenna? Payolah. Geluhta enda pe bage, daging enda e bohanna. Si bas e, si ngerana e, tendingku e, e isina. Aku umurku genduari 69. 6 bulan nari tahan kok e meken. Tapi di pek nina dagingku e lanai tahan, enggo terdo bage. Terus pagi ya, terus tali. Karena pertama 20.000. Ditanamken aku berastagi, tapi si itanamken e kulangku. Tendingku ku ja, ia menghadap ku Dibata. Adina tek kam sada wari pagi pasti kam mate, kam harus tek. Maka la banci lang sada wari pagi kam harus menghadap man Dibata. E la pilihen. Labo banci kam milih. Adi tedis i lebe Dibata, pasti kerina pagi kita tedis i lebe-lebe Dibata. Kataken man sebelahndu sada wari pagi teman, pasti kam tedis i lebe-lebe Dibata. Kai pe mergandu, beru kai pe kam, mejile tah mejin, kertang tah mbur, la peduli. Sada wari pagi kita kerina pasti tedis i lebe-lebe Dibata. La lit ena, nina. La lit ena, nina. Kan kalak bage, la lit ena, nina. Kan paham. Seling jelma la tek Tuhan, barenda Yuri Gagarin. Ia si pertama kal jelma lawes ku angkasa luar, si lepas i bas gaya tarik bumi nari. Ia nangkih pesawat, nah ndai bagena. Enggo kukeleweti langit enda. La lit Dibata, la lit aku jumpa ras Dibata, nina Yuri Gagarin. Waktu ngerana ia la lit Dibata, terus nina kake, ja nari maka tehmu la lit Dibata. Enggo kunin kerina, la lit kuidah Dibata ndai. Reh kalak si ngaloisa ndai. Ja nge idahmu adi bas kapal terbang ndai ko, lompat min ko ndarat ma mis jumpa. Aku mentawa tikunan kalak Karo enda. Uga maka bage enggo. Ngenen Dibata la ia tek, tapi begu biar ia. Lu juga, dua lewat kebun. Biar begu. Begu tek, ya, Dibata la ia tek. Emang lucu kan dia? Kataken man sebelah, labo kam katana. Aturna adi Dibata pe kita la tek, begu pe kita la tek, setan pe kita la tek. Tapi kenyataanna, melala kang jelma lawes i kuburen, baba kang cimpa, ni ulang manken, ni pan-pan cimpa ini na. Pagi-pagi reh ia nai cimpa ni, bapa ni ulang. Tahu ni ulang mansa. Begitu aja, Bapak. Enda la jagar-jagar. So, aku reh ku jenda la urusen jagar-jagar. Aku la lit bas pusuh peratenku sitik pe ndarami keuntungen bas kam nari, sama sekali tidak. Sada ngenca aku mesikel, kusehken enda man bandu. Gelah denggo la lit utangku man bandu, gelah kam denggo la banci rido-rido man bangku i lebe-lebe Dibata. Waktu tedis kita i lebe-lebe Dibata, la banci katakenndu pendeta barenda rusur kam reh ku jandi gua maka la katakenndu. Maka ningku denggo enggo barenda kukataken, sada wari pagi, la banci lang kita harus tedis i lebe-lebe Dibata. Untuk kai? Untuk mempertanggungjawabken kerina kegeluhen. Begiken adi Bapakku, begiken, begiken. Waktu reh, waktu Yesus mate bas kayu persilang, enggo dung nina, ertina enggo galarina kerina utang dosandu. Dalanna uga kita erkiniteken sialoken Ia bas pusuh peratenta sebagai Raja. Bagi ningku ndai, adi i rumah bapa jadi raja, bapa si bertanggung jawab. Adi lanai lit bapa, nande jadi raja, berarti nande si bertanggung jawab. Adi gundari berngi enda, talangindu pusuhndu, jadikenndu Yesus jadi raja, berarti bas kegeluhenndu Yesus si bertanggung jawab. Adi Yesus si bertanggung jawab, la lit si mutahap man Dibata. Dua berngi Natal aku i Medan, jalan nginjil. Dua berngi. Hari Senin. Hari Senin. Telu berngi. Senin, Natal aku i Medan. Kukhotbahken man Dibata la lit si mutahap. Temana bahasa Inggris, "Faith is never late." Artina, kiniteken e la pernah rata-rata saja. Kiniteken e ergelombang. Lit masalah memang, lit persoalan memang, lit angin kalisungsung memang. Tapi e la erbanca kinitekenta goyang. Adi tetap kita erkiniteken, je mujizat e terjadi. Kukhotbahken selesai. Lit sada pendeta je. Waktu ningku apai kam si perlu sampati Dibata, tedis-tedis pendeta dan terang tedis. Pepagina Natal bas ingan pendeta si tedis ndai, hari Selasa. Maka dung Natal turikenna man bangku, "Puji Tuhan, Om. Tadi malam aku dengar Om sampaikan firman Tuhan. Aku merasa firman Tuhan bicara di hatiku. Untuk aku kuakap kata Dibata ndai. Min enggo piga minggu enda, jenda enggo besar ni, lit benjolen, reh dekahna, reh galangna, reh dekahna, reh galang, reh binai," nina. Kenca kubegiken kata Dibata, tedis aku, genduari enggo kesip, nina. Adi sijadiken Tuhan e jadi raja bas kegeluhenta, Yesus e Ia ertanggung jawab bas kerina masalahta, bas ekonomindu, kesehatenndu, rumah tanggandu, masa depan anak-anakndu, Yesus si bertanggung jawab. Begiken nande bapangku, adi kita si bertanggung jawab untuk anak-anakta memang banci, tapi kita jelma terbatas. Terjeng ja banci sampatindu anakndu. Tapi adi Yesus, Ia ngasup nampatisa, e maka la lit pilihen si deban i bas berngi enda. Jadiken Yesus jadi Tuhan ras Raja i bas kegeluhenndu. Mulihken kita ku ayat ndai, ayat pertama ndai, kenca Yesus tubuh i Betlehem i taneh Judea, i bas jaman Raja Herodes, reh me kalak-kalak Majus i timur nari Jerusalem, reh ia ndarami Yesus. Uga nina nungkun, "I ja anak si tubuh bas pelangkah ndai bage?" Lang. Uga nina nungkun, "I ja anak si tubuh bas kandang asuh-asuhen ndai?" Lang. Uga nina, "I ja tubuh Raja?" E maka kenca jumpa ia ras Yesus, i bas ayat 11, ipedaratna me persembahenna. Kai bawana? Emas, kemenyan, mur. Kusungkun kam. Kalak Majus ndai kalak bodoh? La, kalak pintar. Sebab nina, "Enggo idah kami bintangna." Idah ninna saja bintang, itehna raja tubuh. E la sembarang, adi aku kunin bintang, ah, lo kuteh. Adi melala bintang terang, adi bintang gelap, e ca kuteh. Lo kuteh kai ertina. Enda ahli-ahli astronomi, ahli-ahli ilmu perbintangan. Adi ia nggeluh jaman genduari, enggo gedang titelna, Profesor Doktor Karbulator Botor SD SBB LAJR. Buana lagi mate, macam mate pe, da titel denga ALM. Almarhum. Mutanamken da titel denga RIP, rest in peace, Dison Maradian. Kalak pintar. Ia kalak musil? La, ia kalak bayak, buktina berekenna persembahkenna emas. Talangi kantong kolekte enda, adi lit bas emas. Galar gia aku ya. Tapi kalak emas iberekenna emas. Wah, rasana. Adi i bas terjemahan bahasa si deban, ikataken, "Datanglah raja-raja dari timur." Orang Majus ndai. Adi bas terjemahan si raja-raja, jadi ia jabatanna tinggi. Raja senna melala, sekolahna meganjang. Tapi tadingkenna kerina. Tadingkenna kerina kinijagona ndai reh ia nembah man Yesus. Adi bandingken ras kalak Majus ndai, kita kalena pe lang. Pemetehta pe labo seri ras ia, kinibayakenta pe la seri. Pangkatta pe la seri. Tapi adi kalak Majus saja, nggit ia reh nadingken kutana dari timur nina, tehndu kin timur, jadi kepultaken jakin, arah kata kepulta, jom, kuta kai je? Ketawaren. Jadi Yesus, jadi guru-guru, waktu Yesus tubuh, kalak-kalak Majus ndai reh Ketawaren nari, ma bage? Oi. Anak Ketawaren ya, bage? Lang. Timur nina berarti timur bas Israel nari. Adi timur Israel nari bukan bicara, bukandu Alkitabndu halaman paling belakang, paling tidak lit dua negara je. Babel, Moab, em negara asal dari kalak enda ndai. Memang waktu zaman si, zaman Yesus, kalak-kalak Babel, kalak-kalak si pintar tentang ilmu perbintangan. Adi pernah kam ku Timur Tengah? Pakah, ih. Aku tanggal 14, kari kujo, tanggal 14 bulan 1, kujoh ka aku ku Timur Tengah. Coba kenin kujoh, adi ongkosndu ikutken aku. Enggo, la pada batang kayu, dukut pe la lit. Erdalan, janah adi Babel nari seh ku Jerusalem, mom nari seh ku Jerusalem. Labo sada dua wari nande bapangku. Banci erbulan-bulan ia erdalan mentasi padang pasir, si suari seh lasna, berngi seh bergekna. Man kadaina e, untuk kai kerina e, kurang dahin ia, labo kurang dahin. Cari makan ia, labo cari makan ia, kalak bayak. Tapi ia reh atena menyembah man Yesus, gelah Yesus e jadi raja i bas kegeluhenna. Adi kalak Majus si enggo jore saja pe perlu ia Yesus, apai denga ka kita nande bapangku, kita pe perlu nandangi Yesus. Nggit ia nadingken kerinana untuk nembah man Yesus. Berarti i lebe-lebe kalak Majus ndai, Yesus e lebih penting asangken kinibayakenna. Yesus e lebih penting asa ganjangna sekolahna. Man bana, Yesus e nomor sada. Sesuai dengan hukum pertama dari 10 pedah Dibata uga nina, "Ula lit Dibatandu si deban selain Aku." Yesus e ngenca Dibata, em si iakui kalak-kalak Timur ndai. Penungkunenku genduari, ise si jadi Dibata bas geluhndu? Yesus atau kam sendiri si jadi Dibata? Kena oge i bas kata Dibata kalak bayak si nguda denga reh ia man Yesus. "Guru, kai harus kulakoken untuk ndatken kegeluhen si rasa lalap?" Nina Yesus, "Ula munuh," cocok. "Ula erlaku lahang," cocok. "Ula nangko," cocok. "Ula erbual," cocok. "Hamati nande bapandu," cocok. Cocok kerina. Adi bage mulih kam dayaken hartandu, bereken man kalak musil, e la cocok. Tadingkenna Yesus, kusungkun kam, menurut kam kira-kira ise si jadi raja bas geluhna? Yesus tah dirina sendiri? Dirina. Dirina sendiri. Adi kam jadi anak perana si bayak ndai, kai lakokenndu? Seri kam bage kam. Ertina kai? Mekatep kita, kita nge si jadi raja i bas tengah-tengah kegeluhenta. Lit tiga macam, lit tiga macam jelma i doni enda si ngaku dirina kalak Kristen. Jadi, adi kita kerina jenda ngaku kalak Kristen, lit kita enda terbagi telu macam. Si pertama, si la ia peduli ngenen Tuhan. Kristen nge, KTP-na Kristen nge, tapi la diatena Dibata e. La diatena ngoge kata Dibata, labo diatena ertoto, labo diatena erminggu. Gua atena bage mana. Lit sada kuta di Berastagi, arih ia kerina. Pagi hari Minggu, lit pertandingan tinju. Pagi situtup saja gereja, ya. Setuju, na kerina. Nonton pertandingan tinju. La diatena Dibata. Kelompok si pertama. Kelompok si kedua kan, kalak si memerlukan Tuhan. Bagi kita lah, perlu kita nandangi Dibata. La perlu kam nandangi Dibata. Tapi lit si peteluken, kai, kalak si labo ia ngenca perlu nandangi Dibata, Dibata pe perlu nandangi ia. Sebab kai? I bas kegeluhenna, Yesus e jadi raja. Adi tuhu-tuhu bas pusuh peratenndu Yesus jadi raja, Tuhan perlu ia nandangi kam. Jadi uga genduari sikapndu. Jadi kai bandu Yesus e bas kegeluhenndu? Banci itentuken alu uga buena berekenndu waktundu untuk Tuhan. Keleng atendu anakndu? Kai buktina? Kutukur bajuna, kugalari uang sekolahna, kubereken jajanna. Alasanna. Maka melala rumah tangga sontar, sibuk si dilaki erdahin. Lanai diatena rumah, ndehara ras anakna. Anakku si nguda, ia sarjana ekonomi akuntansi lulusan UI Jakarta. Kerina kalak erlumba ku je la lulus, ia bermohon, lulus, banci pilihina jurusan kai atena, lulus. Jadi, melamar ia ku pabrik Aqua. Kai aku dah. Melamar ia ku pabrik Aqua di kantor pusat Jakarta, kantor pusat. 500 si melamar, tes, tes, tes. Tading 50, ujian ka tading 30, tes ka tading 10, ujian ka tading telu. Wawancara terakhir dungna tading sada, ise si sada, anakku ndai. Masuk ia, 2 tahun ia erdahin langsung jadi asisten manajer. Nina bosna, nina si mada Aqua enda, engko ngudasa denga masa kerjamu sitik. Tapi engko terteki, e maka dahinmu dahin manajer, gajimu gaji manajer, tapi pangkatmu asisten manajer. Erjabu ia. Tubuh anak-anak. Ilo baby sister si jaga anakna e, perawat. Lawes ia erpagi-pagi ku kantor, anakna langa medak. Mulih ia kantor nari jam 9 berngi, anakna enggo tunduh. Pagi-pagi lawes ia kantor, anakna langa medak, mulih berngi, anakna enggo tunduh. Lawes kantor, anakna langa medak, mulih, anakna enggo tunduh. Adi tengah berngi, ngandung anakna, ngerna, angkip nandena, ngerna lalap. Reh, reh perawat nangkipsa misip. Nandena nangkipsa, ngandung, perawat nangkipsa, sip. Keleng atena anakna. Uga maka ia erdahin? La dat sen. Man kai sen? Untuk anak. Man kai e adi la tading anakna ia. Maka sada wari telefon, "Pak, aku ngadi erdahin," nina. Padahal jabatanna enggo meganjang, kerina pabrik-pabrik Aqua i Indonesia enda, bawahanna kerina. Adi kalak erdahin atena i bas pabrik Aqua i ja pe seluruh Indonesia, asal rekomendasina masuk, jabatanna meganjang, ngadi aku, nina. La sayang nakku, man kadeku sen adi banci e, la tandai anakku aku, nina. Payo ka. Jadi dungna putuskenna ngadi, artina ia lebih mereken waktuna man anakna. Sebab kai? Pentingen akapna anakna asangken gajina si meherga ndai. Artina, kai si akap si mehergana, pasti nggit kita mereken waktuta buen untuk si e. Nah, dari penekunenku, bas pusuhndu kai atendu si kelengndu? Adi Yesus e atendu si kelengna, adi payo Yesus e jadi raja bas geluhndu, pasti usahakenndu mereken waktundu rusur untuk Yesus. Sebagai bukti keleng atendu nandangi Ia. Seri ras rumah tangga ndai, adi keleng atendu rumah tanggandu, labo riahen akapndu i kedayah satur. Asa kai teh susu bas kedai, bapak-bapak? Asa kai? Wah. Aku cecer balik, kuah. Ue, ini jenda berjalan kasih di beru. Asa kai, bapak-bapak? Asa kai teh susu jenda? Hah? 5.000, mai. Ya, puji Tuhan. 4.000 deh. Maaf saja, aku la mungkin teh asa kai rega teh susu. Sebab kai? Tabuhen kuakap rumah minum teh susu. Asangken bas kedai. Labo maksudku kularang kalak ku kedai, tapi maksud, oke, ku kedai minum susu, ya silakanlah, tetapi ula kam pagi-pagi nari rasa benci, lalap beharanu anak di rumah, la lit si memperdiateken, la lit si memperkuanisa pe. Adi tuhu-tuhu keleng atendu keluargandu, aturna, ya, ku kedai, ku kedai, kiam ka ku rumah, sebab kai kita paksana berurusan ras kalak si keleng ateta, penting man banta, e maka waktuta si bereken man bana. Si cukupna ras Yesus e pe bage. Adi memang penting akapndu Yesus, Yesus jadi raja bas geluhndu, harus berekenndu waktundu untuk nembah man Yesus e. Adi Minggu, aku berharap dung Natal enda, dung berharap aku adi hari Minggu, pagi-pagi nari, seh ciger, la lit jelma ku kedai. Gereja kerina. Mulai gereja terserahlah. Aku e maka maun-maun enggo morah cemburu aku ngenen kalak Tapanuli, enggo. I jah khotbah aku jam 10 nari, enggo. Khotbah aku biasa ya jam 12 ngadi. Jam 1 la ngadi. Maaf ya, Pak, maaf ningku. Melaungkan. Paksana sikap kua nuri-nuri, la mudahli, Pak, terusken saja, terusken. Lah kali melaun cakap kena nina lah. Adi kami jenda, nina, adi ku gereja man kami lebe. Gelah katawari gia kari mulih, la kap kami melaunca, nina. Persiapan. Katakan man sebelah, lah bagi kita ri. Haleluya. Bere waktu, bere waktu. Adi payo berngi kita berhari Natal, Yesus jadi Raja. Lang ia ise kin si mereken kesah banta, ise si nempa kita, ngaku nge kita Dibata, adi bage cocok nge ia jadi Raja. Janah ia, adi ia jadi Raja, beres kerina. Coba ogendu min kata Dibata, uga Musa, pimpinna kalak Israel, erdalan 40 tahun dekahna melewati padang pasir menuju ke tanah Kanaan. Si man baban labo nterem kal 2 juta. Man beren man tiap wari. Nggit kam jadi, nggit kam, apai kam jadi nggit jadi bupati Tanah Karo enda, bere manndu kerina tiap wari rakyat Karo enda. Nggit kam, gelah pilih kami. Lari, ise pe la masuk. Jadi kalak Israel enggo nina firman Tuhan keras tengkuk. Kai cakap Karo keras tengkuk? Mekeng kuduk ne, cakap kudukndu mekeng talang. Keras kepala, jungut-jungut, merawa-rawa. Adi bage uga cara Musa pasti memimpin 2 juta kalak si rusur jungut-jungut, merawa-rawa. Begiken min, begiken min. Ibangunna rumah Tuhan. Kemah sembayang. Tiap kai masalah, reh ia ku je, Tuhan. Ngujung-ujungen kalak Israel, nakan nina, kunusur Dibata manna tiap wari. Jungut-jungut kalak Israel, apai lau, apai lau, man sada kerina man. Reh ka ku rumah Tuhan, Tuhan, lau nina Tuhan. Kataken man batu, ah, lah ndarat lau, batu, ndarat lau nina, rrrr, reh ka lau. Enggo kali lau, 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 lau. Apai bengkauna? Reh ka Musa, Tuhan, bengkauna kalak Israel. Pagina reh leto. Loh, reh leto. Tehndu, tiap-tiap kai persoalan, Musa dahina rumah Tuhan. Begiken, bas geluh enda melala persoalan. Ise pe kita melala persoalan. Kataken man sebelahndu, "Kunina ayo ndai teman melala kal persoalan." Kataken man, ula kam mbiar, adi Yesus jadi raja, ia si ertanggung jawab, ningan. Adi Yesus jadi raja, ia si memberesken kerina. Haleluya. Jadikenlah kegeluhenndu jadi rumah Tuhan. Jadiken Dibata jadi pusat bas kegeluhenndu. Kai pe persoalenndu, lit jalan keluarna, e janjiken firman Tuhan. Tapi tehndu nande bapangku, tehndu uga cerita ketubuhen Tuhan Yesus menyedihken. Sebab i bas pasal 2, i bas buku Lukas pasal, bas Lukas 2 ayat 7, maka Yesus e tubuh atena bas rumah penginapen la lit ingan. Ku Betlehem ia, mericuh ia tubuh i bas rumah la lit ingan. E maka tubuh ia bas karang asu-asuen, bas belangka, ban kai? Ban la lit ingan. Nina Yohanes pasal 1, "Dia datang kepada miliknya sendiri, tetapi miliknya tidak mengenal Dia." Ia empuna doni enda. Kerina ia nepasa. Nina firman Tuhan, adi la erkiteken ia kai pe la jadi. Reh ia ku kutana, reh ia ku rumahna, la lit ingan. Em sikataken Jesaya, lembu pe tandena ia ise empuna, jelma la tandena ise empuna. Apai kam si lit lembundu? Tandena kam? Tandena. Kam tandendu Dibata. Jadi bagi lanai pulah me. Aku berinda waktu ya mudan Siti Asa senda, isuruh bakti aku pulah babi. Kalak Karo tentu ndilo, aku la tentu jenda gua adi isuruh bakti ndilo, ndilo babi man. Dono, dono, jadi gua. Adi kata Madura, urje. Adi jenda gua, dua, dua, oke. Waktu dua, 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 bini kiamat kina. Dumpurina kan dua apa itu pelangkah. Lah, tandena. Apai pelangkahna, tehna ise empuna dirina, tapi reh kita la sitandai ise si mada kegeluhenta. E berngi enda sibegiken kata Dibata. Aku mindo nande bapangku, aku mindo nande bapangku. Enggo lah. Peristiwa 2000 tahun si lewat, enggo lewat. Waktu zaman si tubuh pe atena i rumah penginapen, la lit ingan. Tapi aku mindo berngi enda. Waktu Yesus tubuh atena bas pusuh peratenta, lit inganna tubuh i bas pusuh peratenta. Labo sebagai tamu, tapi sebagai Tuhan, Raja i bas kegeluhenta. Kaulah Tuhanku. Kusembah Kau Tuhan, kupuji, kumuliakan nama-Mu. Kusembah Kau Tuhan, kusembah Kau Tuhan, kupuji, kumuliakan nama-Mu. Bengket kam ku bas, tubuh kam bas pusuh peratenku, kam jadi raja i bas kegeluhenku. E maka lanai aku mbiar menghadapi wari si reh. Erkiteken Yesus raja bas kegeluhenku. Yesus si bertanggung jawab bas kegeluhenku. Bujur Tuhan Yesus. E maka aku erjanji menghargai Tuhan, menyembah Tuhan. Kusediakan waktuku menyembah man bandu. Bereken bangku gegeh, bereken bangku kengasupen, gelah banci kulakoken perkataan Dibata i bas berngi enda. I bas gelar Tuhan Yesus, aku ertoto. Ras-ras kita ngatakenca amin.